39 шықәса раԥхьара ихҭыс ихааныз иргәалашәоит иахьатәи амш усҟангьы абас ишыҟаз. 132-ҩы Гәымсҭа-ӡы иссирны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара, игаамҭа царгьы, иааиуа абиԥарақәа ргәалашәараҿ иҟазарц ахәҭоуп. Гәдоуҭа ақалақь агәҭа игылоу зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан иахьа даара амш шыцәгьазгьы, ауааԥсыра маҷҩымызт. Абаҟа амҵан ашәшьыҵәрақәа шьҭалеит. Агәалашәаратә мшы иазкыз амитинг ааиртит араион арратә комиссариат аиҳабы Замир Чкок. Анаҩс иқәгылоз ирҳәон марттәи ажәылара ацәыӡ дуқәа шацызгьы ааидкыланы аиааира агаразы аҵак ду шамаз. Ҳара иахьа араҟа игылоу иаҳзычҳаӡом ахьҭаҵа. Шәара шәазхәыц, зҳәаа иҭыҵыз Гәымсҭа шьапыла аӡы ирсны зыԥсадгьыл иалазҵоз ҳаҷкәынцәа. Иалыӡыз шәҩыла ҳаҷкәынцәа рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Урҭ иҟарҵаз афырхаҵара иахьа ашәаны ирҳәоит, ажәаны ирҳәоит, аринахысгьы рыхьӡ кашәара ақәымзааит, Аԥсны иагымхааит. Иахьа иҳамоу ақәҿиарақәа, иахьа иҳамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи нагӡара ақәзааит. 1993 шықәса азыҳәаны абас еиԥшҵәҟьа амш аан, ахьҭагьы аан, аҷыхьгьы ыҟан, аха арҭ афырхацәа рыԥсы сакәыхшоуп. Ахьҭагьы рымбеит, аҷыхьгьы рымбеит. Арҭ убасҟара ргәы шан, убасҟара аԥсҭазаара абзиара, аԥсҭазаара иаарласны аибашьра еилганы, абарҭ ақырҭцәа иқәцаны, ҭынч нхара ҳәа абри иазхәыцны, Гәымсҭа ацҳа, Гәымсҭа-ӡы ишьҭыҵны изыҟазгьы ихәыԥрааны аӷа иҿагылеит. Абри ажәылара далахәын Аԥсны афырхаҵа Мирон Чалмаз. Иахьатәи амш азыҳәан ҳҭалт ҳҩызцәагьы ҳаргьы, ҳарҭ Афон Ешыра аҷкәынцәа, нас ҳбаталион акы акәын. Дос ҳмаршрутқәа еиқәшәан, ҳазегь ҳазлацоз ҳдыруан. Са сызлаз агәыԥ 11-ҩык ҳаицын, ахатәы задача ҳаман еиҿкаатәыз. Нас егьырҭ ҳҩызцәагьы ҳашьҭагыланы ирны, арахь Гречка амҩала аихамҩахь ицараны иҟан, апозициақәа ркуан. Ҳарҭ ҩадахьала амҩа ҳкраны ҳаан, ҳшеисыз еиԥшҵәҟьаны аиҿахысрақәа ҳрықәшәеит, ихәыз дырхәит, иршьыз дыршьит. Дымрахәыла иҳамырсыр ҳҭахызар, аӡәык еиԥш ҳаидгылозароуп. Адепутатгьы уара утәы са стәы ҳәа дыҟаӡам, аҳәынҭқаргьы уара утәы са стәы ҳәа дыҟаӡам. Ҳазегь аӡәык еиԥш ҳхаҿсахьа мырӡкәаны ҳаидгылар, ҳаԥхьаҟагьы аԥеиԥш ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Амитинг ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа акомандаҟаҵаҩ Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны еиҿкаан марттәи ажәылараан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.